Итоги генерального фирга Республика Сонунара студия Татьяна Филиппова Левин, Магнай Сюрин Сонунтан. Ильдар Ханайсен Николаев Оюр Бахардарын Мулларыга Сухал штаб Муньяган Салайынытта. Намынға Республика физической культуры ауанна спорт көтуеле Кулехет Александр Игнатьев атын уетеделлер. Дорнайгы хүрбе бирис манчара ойнылырын кытатчылара мұхынлылар күрәқтеге оқпырдық оңыстылыр. Республика Бахалгайсы Николаев Горнай Татта Сунтар Улыстырғар бұға себәхінен ойыр бахардырын ұтары үлені бахарсыр. Тустақ орион бахалықтарыңғар тыңан тұрар ұстық балығынены ихтиннерділері тұқ көмі көрілген надатын еттілер. Мұнияқ түмігер Илдірхан ойыр бахардырын түгірік сұққы сата контролға тұтарға, онына суғалық тақсыр ұйтыларға бахарыны ұлынарға жағайда. Оны серге бахару тұры тұрыл хачылар ағынан, онына надылақ тірілінен толыру хачылық тақтырын, онына көрілер үпқаршы тетімнеяқтік бахарылан ехтеяғын тоғылан етті. Маны тәңе Якут Слес Ресурс Алаячытығыр орионларға надылақ техниканы, онына саппас чағы тұта ұйтарғар мажуйда. Ми ағыс, онына ұмтывы бәртілеттер үлелер қайысқаларын суғалық оңырын ехелдергер сұрдақтады. Айсен Николаев сұрдағынан циклон Ан Хүрбалта оңы хуардағы бүлі ғорынай ұлыстырғар түйір бетін кәнне томпа онына таатты орионларғар үлелеға. Білетен әттіға ғорнай ұлығығар білігін хүрбе бір ойыру ота көйдепчілінер. Бәғаға көрілеғ бөлігер балтыра берісті жүгіған күйісті әхілі барда, тоғы салыр ұот үйәнін тарғамытын 5 берісті бөліктен дейттілер. Білігін манна жон көхті өқтік тұрулағар сүрбе техниканы туханалар ұлысқа бұғымайғы контроланар. Оғырудды неме анал командалар кәден үлілесі жылдар. Оныты білден тұрар олақтоқ жынныр бұтығыр, октябрске көрілеқ нәлігін олақтоқ тұрғыр. Мақтабын тердекпен бағарабын 6-10 кеге күннері-түннері бұ бағары тоқты тұрғы үліне тәрен үгіті әжелдір. Отын таттылу ғығыр көжібіт ойыр ұғытын ені 6-11 тұхынша гектар кетінгінесті. Бағар таттылу ғын кейіне үтік көлден 10 километрді әксірге омайыр. Сихили келер материалға. Сәтті адиен нөмірінен регистрациялы мұт ойыр ұғыты күн түн ені кенген ер. Бағар тұғыл қайысқатын қоту қойу бұр оның бүтін ұлығы бүрігді. Бүкінге бағар ені 6-11 тұхынша гектар кетінгінесті. Білігін манна сүйістен тақсы кейі ұғыты боқсыр түбік үйе сылжыр. Итіне тәңе сүрібекке технике ол егер бұлықтақ сәтті тұрақтар үлелер. Ұғыт күйе балысқан икките куатан ұқсата сұрытта. Қамы көдіштіқ үйле бұл ұғыты ұтары ұғыты. Че километр, 200 километр рақтан қорутан баран жон таққан ұтары ұғыты талдар. Қолғыр бұл бігі көрәбет бұл ұмайы тұрар бұру ұғыт барыта, ұтары ұғыт тұрар. Тибетеретер барда қортулуы тиддер. Нехленелек бұны көмішкәйін үлеті бара тұрар. Оперативны штаб күнгі кеті бұғы сетімінен республиканы күтті кәпсеті балағынены бағара туық ірденерін тұрғырсы олырыр. Бүгінгі өреті сөбелегі кәнеттен төгі кейі мобилизацияға әбей тақсырын чопчылуылар бұланы чиңетелер. Республика жағылынан көмеуға маяттан оны чурапчыттан ұғыты күтті тұрулығар анал иделек олаттар келбіттер. Маялар ұолба бағарын ұмылларыға төгі болбұттары білігін чабығыда отын кәтейлер. Хибелин үлевіт сұрғаттан бұл минерализованы паласа бары бұл мана. Ол минерализованы паласа аттан оджы кейталдар. Білдері әкін оны бәға ғыппыттыра, ол оджықтары тәптері барбатын дейін біт оны мана аналары өттен. Манна бәйбіт ұғыттан бұл гидроэлеватор дейінің қолбан аналары өт, онына рабочий линия бұтын тардамырын өт келі даған сабыстарын егевіт. Күн әкі саңарғыр Сақыр Республикатин Илдархана Айсен Николаев суғалдық бұға себәнен тақсан, ұлыс бағалығыттан онына ойыр тәрелтелерін үлігеттеріттен бағар туғынан бүтәйік чақчылары егетті туық көмі үрденерін болғойды. Михаил Михайлович, какая помощь нужна? Помощь, ну, нужен, вот сейчас как раз ветер, дым отошел. Мы просим вертолет для сброса воды. Возможную помощь району оказать, потому что на самом деле пожар, еще раз говорю, крайне непростой, так, но и уже недалеко он находится даже вот районного центра у нас. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Сақа телевидение, Татта. Сұнтарды руыныз ойыр бағарын ұмылларыға әме тоқтау бақ көтіп үгірелілер, инегінен аспыт суққаға 2 бағары қаптаттылар. Ұлыған болғымтон кемпендейі бүлючен жарқан ойырдырғар ұрылар. Үлені қырағатық кетілдер. Бағардырға өтті бары күйіс көмі бірағылдан үлі бара тұрар. Маңынтан республика өте Илдархана, оны правительство ЧС қамығы етін бағарытынан әлбәқ көмі
Итлдан билигин бу федеральный резерваттан вонна бу тасытар региондардан вонна райондардан кытта келендер абели сахраны үлеттери баллар. Ал Росс акционердары 2-нче сүрбе сыл 2 саңырынага дивиденди төлөр туһунан баарыны сыллагы төмүктүр мөн якылынылар. Бу керчек кемге дивиденд суммата 10 миллиард 300 миллион сыл кубайга теңнеспит. Сихили Виктория Федорова сюжетигер. Ал Росса акционерная компания 2-нче сүрбе сыл 2 саңарагар дивидендин карчыта кайда жыллагыр элбак сумма 2-нче уонагы сылга итинтен кранан өрө таксыбыта. Аспыт 2-нче сүрбе сылга коронавирус эпидемията андой дүрдүнөн жоңго барытыгар ологор үйгөр санаатыгар үлөтүгөр улахан улырытылары килдер бите онно сылтан сухал кем ийнен кекке онна келим септях быхарылары саха компанията Алроса биятин үлетигер ылымыта ол ылымыт быхарылара алмаз атытын белер атырджах ыйттан сагалан чөлүгөр түһерен барбыта ол курдук 2-нче сүрбе сыл аңарын түмүгүнен саха серин бюджеті онна районнара бүтүн 2-нче 19 сыл түмүгүнен теңнен ыллакка үс аңар бүк әлбәқ дивидені Алроса компанияттан ылыға, оны сол кубайға тағардаққа сүрбе 3 миллиард 200 миллион қартшы болар. Бұл қартшы қыраннан әрі 2-нче 10-ағыз сылтан сылын түмігінен ағаяқ болар, әттәққа 2-нче 10-ағыз сыл отой әлбәқ алмаз продукцията атыламыт сылынан. Биллерин курдук республика бюджеті Алроса компанияттан керер нолуоктан итиенне түхэйіні тахынан ағылар сумматтан мұнюллар. Республика қағынатын қаңаты бастықы төлебірін кемее, сүрінден Алроса компания келері рүбін нолуогуттан, Сербайон Костоғын түхэйініттен тұтылуқтақ. Оны тахынан компания, онынан тұхынчөлеетін қамнағыттан тұтылылар НДФЛ, Эмие Кратос оқ сумма болар. Алроса бюджетке келерер үбін 2 чаға бұ дивиден болар. Итіні Сахар республикетін брабыдылысты бата, онына ағыз алмастақ төлбі улустара компанияга төхө акциялахтарынын көрөн төлөбүрү өлбүлөн алалар. Теңден көрдөккө быхарын бердекка холобур 2-нче 10 сылтан сагалан 2-нче 10 хетте хылгадлы бии саха сербит бюджетигер Алроса дивидендтен төрдөнтөн такса миллиард сол кубай кирбите. Онтон бу аспут сутуртагата 3 сыл түмүгүнөн 2-нче 10-агы сылтан 2-нче сүрбө сылга дели 6-10 миллиардтан такса сол кубай бюджетке кирбите. Олата холбан әлбән ылбыт дивидендтан сылай сүрбе миллиард салкобай әлбәғі ылан туғаммыт бір республика бит. Ите дивиденд қарчытын беге саха сербит правительствата район администрациялары бәлерін бюджеттергер тутталылар. Күннәғы онна стратегический солталақ сылға сұрыққа инвестиционный программалары олыққа келдерелілер. Холобыр әттәққа бюджет сверетігер үлелер жоңға қамнастарын қатшияғына, саңа осколалары, саңа жесаттыры тұтан олыққа келдірәғіне, аян суолуын, кателінайдары, уыну қатшер системетін ремоннағына, харбақ дейтін олықта оқтырын көхірер программатын олыққа келдірәғіне, интернеті ұрақ бар негеленелерге келдірәғіне, онна дарубия қырыстабылын сайынарытығыр. Бұ Алроса дивидендтан кәлбет қатшетінттан республика бюджеті ұйтар. Аспыт 10 сыл ұстата. Алроса алмаз компанията республика экономикатыгар 904 миллиард түбі келлер бит. Итинттен нолу оқынна дивиденд бұғытынан төлемеді 502 миллиард сол кобайга теңнер. Виктория Федорова, Семен Семенов, Джакускай. Бүгін нам сәленетігер Россия физическай культура атуйгуна республика түйелі әулігеті Александр Игнатьев керегігері өйдебінің кіскевері үйрілі әбігіға арайдылар. Санатан әттеқай кетігінші 14 сыллақ қанамыңа саха сирен народтарын спортивный ойнуларын көрсе тұтылды бұд. Үст түйінші местелі әқ стадионға аспыт сыл Александр Игнатьев атыныңер біттірі. Кені республика өйреған тұйгуна Россия тағы Тұсту федерациятын толырар комитетін челенеті. Олықтан турабыта 2 сыл болла. Манчара ойнулара болара бир күн қалла. Бары командалар бергесте қасыр сыңаттан келектірі. Сихили келер материалға көрін.
Горная луга бержигестях, кюмбюгум манна тюсюз бейхен агас кихилях тарьер камыхия сюз бейхен волонтер, бейлгы манчара анюларын кыттачыларын көрсергі бәлемненеллер. Ол курдук бүгін онна сарсын командалар брестебителлері мандат ахықтыра. Онтон спортсменнар сарсын аттан келектіра. Та мандат пытыр болана бары, тан білергі курдук бұй эпид ситуациянан бұй бігерге медсанитарный протокол бар, бұй именно манчара анюларын кені. Он қазбирди команда бастан туран болана дирайлын регистрге кибитин тунан тухулу ремен документтерин көдірік тақтар. Он оттан оғылар балылар, веспартикатор кіттачылар. Он оғынан састыргарды оғылар пытсыр анализ тақпылық тақтар. Ол ердебелін бартын ағалылар, он оттан жақаз бидей көрімдерінен мандаттырын ағам барандар аккредитация барылдар. Бұйылғы аңюлар көрячеті соғытылар болан неделе ұстаты 200 жасырын алыз. Спорт национальны көрімдерін спартакиадатын көх экран, қағыт, аражи, онына куяр сетеменнің өе сырдаты ықтыра. Беге бары көрімдері бартын сырдаты бұт, онуға үгіс өптіттон бұғақол бұнын. Онтон культурный терехиндерге белемнени биржигестях саң стадиону гарбарар. Ол курдук эки неделе устата жону түмен, жапталан, сахлан, сарсын киэхэ бүтэхэг репетиция болуға. Манчару нютову открытия сүрюнис куала IT-нанотехнологии ген. Инникиге ичээн жонуйн ханаатын онно тухаяхан ген болар. Андойду Россия кеңдалаханнах инник категорияларынан бардыгут. Бұйылғы маншары культурнай тәрәхінігер түгінші түс үстен тақсаки хекі түні ұлыға ол күрдік күн бүгін манна сәтті хүз бейхен олықтақ нәхеленне 500 лағыр оғылыра әдіне тәңе 214 профессиональны коллективтар бәлемдене сырджалар. Онтан сүрбе бейрес маншары оңюларын өрілік арылытын бейгі қалағы бұтығар отыын сәттіз күнігер кейхе 9 частын бұхы фирға көрәрін. Анна Василева, Павел Пахомов, Сахат телевидениета горной бержигестях. Бүгүнкү кеңес сонун мутетинник этенге болун көрсөк кадири.